Hiche hampa hi huilou akiti. Hiche aphat nu chu eiho, i oi ho, i sung ho, i oi ho. Gas um tin neng le phan. Adih dia hiche hi gari chung tou luh suh jing ho khu. Gari tou masanga khu i neh ahile hiche hi asunga menthol kiti lou khat hung doh ahin, hiche pa khun luh suhna pa kha kham tang ahin. Pharmacy a lou tamtah tah neh ho khu tahsa sukha ahin. Hichun hiche ho hi, hiche ho hi gari chung tou va luh suh hon. Hiche ho hi khat i neh jongle luh suhna pa hi tang ahi. Hichun hithei le thoi kitu cheh ding. Adih dia gari chung a tou thei lou luh suh jing ho hiche hi. Phatecha a na kitu diu. Na gari chung tou nauva sakhao khat khat na na kipoh uva na neh neh jing diu. Adih a chu khat i neh jongle pha jing ahin, hiche hi chemical khat, menthol kiti khat hi. Hiche pa chu hung doh a chutin i sunga luh suhna pa kha kham tang ahin. Hiche pharmacy lou neh sanga hiche huilou tiu. Hiche pa hi i neh le aphai ti chu gari chung tou thei lou ho dinga. Hiche hi lou hi. Hiche ham hing hi, hampa hi Ayurvedic ti ding ahin hiche. Ana ne cheh uvin leu chun. Tuni a pat in apply na bol uvin lang. Pharmacy lou na cho uva tauvin. Hiche hi neh tah na neh u leu chun pha jing ding ahitai. Ti chu themcha khat mipi jouse phatchomna dinga, adih a sum le pai suhlut lou dinga, gari chung tou thei lou ho dinga, adih dia luh suh jing ho dinga chu hiche kan bol ahi e. Thank you.